Pa lokual ta e Setar, hopi bia nos a skucha ku no ta stroba Digicel di bin kompetí, ta protehé lokual ta e Setar su funshon den nos isla, pa lokual ta e úniko i sol provider di internet, fiber entre otro. Nos ta bai mira kambio den esaki, den ki tempu nos lo tende ku ta bai sigui stroba otro kompetensianan kisas di brinda un mihó produkto, un mihó preis, un mihó kalidat. No, señor Espinosa, e forma di formula e pregunta no ta korekto pasobra nos no ta strobando Digicel. Digicel sa esei, nos a bisa nan from day one ku mi a bira minister, mi a bisa nan ku e gobièrnu no ta protegá ningun entidat i ku Digicel tin e libertat pa kompetí kompletamente den e merkado. Entonces si Digicel kier ofresé sierto servisionan, nan tin e nan tin ku kumpli si ku e rekisitonan legal. Dus tin rekisitonan den lei ku ta ku ta kuadra ku ta aplikabel pa tur empresa. E ta aplikabel tambe pa Digicel. Mi no ke drenta muchu den e den detaye pasobra mi ta kere tin tin aspektonan konfidensial ku mi ta na altura di dje òf ku nos tin den ku mi ta na altura di dje ku mi no ta kere ta na su lugá pa mi pa mi kompartí públikamente. So nan por ta nan ta bedrijfs ya bedrijfsgevoelig pero. Digicel tin e libertad, e ley no ta proteha Setar, dus no ta asina cu nan no mag di por ehempel leg aan nan mesun netwerk of leg aan nan mesun kabel submarino, nan mag di haci esey, pero bo tin cu cumpli cu cierto condicionnan. Anto e condicionnan ey ta para den ley y na momento cu bin un empresa cu cu entrega un peticion y cumpli e ta haya su e ta haya su vergunning. Y ban pone den caso aki Digicel sa di mi posicion y no ta por nada. Nos a bin ku Aruba Fair Trade Authority. Dus nos no por bin ku Aruba Fair Trade Authority, duna nan tur e toolsnan i di otro banda protehá un entidat. E no ta e no ta kuadra ku otro, esei lo ta kontradiktorio. Dus mi ta spera ku mi a kontestá bo pregunta. Lokual ta Setar nos por a tende di Komersiante Uní ku ta trata aki di un kompania ku kier bai over na a kumpra kaba un kompania di information technology. ITP Caribbean y cu tambe ta inhustamente competi cu esnan cu ya ta provee servicionan mescos cu ITP cu locual ta cameranan di seguridad. Nos ta mira awor tambe toevallig djabièrna djaweps siman pasa Minister Glenbert Croes a anuncia cu su vision ta entre otro tambe pa Elmar di su banda lease panelnan solar na nos comunidad. Nos ta mira awor cu e companianan estatal ta bay cuminsa haci trabaonan cu no ta kisas nan meta di distribui coriente of distribui internet pero cuminsa tambe Brinda e produktonan ku despues kisas ta bai kompetí inhustamente ku otro proveedornan ku ya kaba ta proveendo e servisionan aki? No, wak, bo tin ku wak asina aki ku, por ehèmpel, pa bin riba e kaso di Setar, dus si nan ta ekspandiendo nan pakete di servisio, siempre i kuando nan no ta limitá e kompetensia, esei i e no ta violá nan statutonan, dus nan doelstelling, E ta algo ku ta permití. Dus por ehèmpel si Setar dor di tin ban pone un empresa ku ta ofresé servisionan ku ántes e no tabata ofresé ta kompetí den e merkado i e kompetensia ta husto, e no tin ningun voordeel riba e otro, e ora no tin ningun no tin ningun issue. Por ehèmpel manera si lo tabata si si ta e kaso ku nan tin un un bentaha riba empresanan kompletamente privá, E ora por ehempel Aruba Fair Trade Authority lo por actua, pues esey ta competencia inhusto. Dus si nan ta door di ban pone un cierto machtspositie, nan ta nan por ya por por tin un impacto of ban pone nan ta competi inhustamente, Aruba Fair Trade Authority por actua contra esey. Anto trobe manera mi a menciona como minister mi no por haci nada y e ta completamente riba distancia, e ta e tarea di Aruba Fair Trade Authority pa proteha e competencia husto.